disagani urang tapandang di mata urang. Kalau hanya bansai mandiri badan tiada urang nan kasagan nanekandu satu malingatan yumalang sakit tanggung surang tiada orang nan kamelengakan yosari jadi orang nan tak punya tak pasut tangi barang pakadaro kalau kita orang kaya gadang pasti kita disagani urang tapandang di mata urang. Kalau hanya bansai mamili badan tiada urang nan kasagan nanekandu satu malingatan yumalang ko sakit tanggung surang tiada orang nan kamelengakan yosari jadi orang nan tak punya tak pasut tangi barang pakadaro ko sakit tanggung surang tiada orang nan kamelengakan yosari jadi orang nan tak punya tak pasut tangi barang pakadaro malang jua